Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman papalangga naman tagpalabati, region-wide, magkapangalagad kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos. Karon nga adlaw, Martes. Karon nga adlaw, Desperas sang Mother's Day. Kay buwas nga adlaw, Payday. Botsilingon, Mother's Day. Ang tanan nga sweldo ni tatay kadto kay nanay. Ina kung may bilin pa. Desperasang Payday petsa 14 bulan sa Enero tuig 2020. Ang inyo para tuntunan Action Night Patrol program sa Martes nga edisyon. Liwat naman nga magapanglagad sa kinaandan, builog nato ng puwersa na sa aton sining nga mga patrol unit reporters, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sila kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events opisyal nga nabalhag
sa police blotter entry sa aton sini kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sang kagabiyon. Ang aton sini nga patrol 3 Navarra Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Action Nani Kirao. Hopdan magkata sa katon sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup kay IT Expert JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Syudad Sangbago. Warsa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Ang aton mga pagbantay sang pinakaulihi man nga mga balita. Update sa nasyonal kag international. Monitoring Center sa Aksyon Radio Bacolod. Sa News Center Boylog nato na puwersa. Aksyon ang Defensor. Sa kinahanda na inyo sa lagad ang Kurmana Aksyon Night Patrol Program Lunes, Tob-Tob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 16 minutos. Nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una kabahin sa ato sa kapagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang mangosteen puno inis ng nutrients, vitamins, kag minerals. Kagang santo, nagapabakot naman sa aton sining nga immune system. Gani hindi pagkalinti adlaw-adlaw, inom kita Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Para nga mangibabakod ang aton immune system. Sa inyo sining nga pagpamalaklon sa grocery store, ayaw gid magkalipat, lista ha para ikaw hindi man malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Radio! Aksyon! Night Patrol! Good news sa aton sini nga mga ka-aksyon bala sa masami na gagamit sang produkto nga iya sang life extension. Good news, buwas Enero 15, kadto lang kamo sa Life Extension Clinic. Dara sa may GE Esteban Building bla. Sa may Danilakson kami ara nga 10% discount sa tanan nga produkto sang life extension. Ilabi na ining vitamin D3, no? So, parang naton nga mga kaksyon, ha? Sa mga nagapatronize sang produkto sang life extension, wasa aga, kadto kamo sa GA Esteban Building, may ihatag sa inyo 10% discount sa tanan nga produkto sang life extension, ilabi na ang vitamin D3. Ayos! Ang ini mga bayan sa aton sining pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Oil. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini para sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol-katol. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pagpakalagad ginadulungan sa kalawat sa DTX 500 capsule para nga maging kompleto ang management sa iyo sa nga liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Kaysa DTX 500 capsule, may arag na tawag nga detoxifying compounds. Bali mo ni siya ang tinlo sa ato sinidugo kagatay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant, pangontra para sa liver, inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. That's why, tumar kita, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 na. 4 o may nabili pa kita nga bali 11 minutos. Antes kita magatakop sa oras nga alas 10. Sa ligabahan sa ato sa Repablagat, antes na ito i-check ang mga report na gikan sa atong sining nga mga correspondent. Unahon ta report sa atong sining nga Patrol 3, sa atong sining nga Nabara Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sang Metro Bacolod sa paglibot-libot nga aksyon Jan Diaz. By the way, nakitaan ko pala sa latest development sa report sa mga biktima sang Taal Volcano. Bla, do ka kwano? Do mataktak ang korason mo. Pagtulok sa aton nga makotoran nga nangin biktima. Sining paglupok sang bulkan na Taal bla. Ka kwangid ka miserable gid. Sa ila sining nga pagpangabuhi. Despite sinado makitaan mo man ang ginatawag mo lang voluntarism, ang ginatawag nga pagbinuligay sa tion sa kalamidad, mabatsagan mo gid because nga kadamo sa mga utod naton nga wala yan nalisdan na hindi nangin biktima sa paglupok sang bulkan sang Taal nga nagapadala sa ila sini nga bulig. Pati ang mga private sectors, simbahan, mga religious sector naton, mga eskwelahan, even ang bulangan, even ang mga puluyan sa iban nga tao nga hindi apektado sang pag-alboroto kag ibuwal ni bulkan na Taal. Ahay, makitaan mo bilang nga nagabululi gid sila. Isa to ganit ka balay-bala nga nakitaan nila nga may mga kabataan nga bag-ulam lama bunag. Di, siyempre, makaluluoy gid na ya. Ahay, timi nga nag-offer nga dili lang na tulog, dili lang na i-star for the meantime. Kaya ikaw bago lang nagbata. Orang imo kabataan, gagmay pa, dili lang na i-star sa balay namon. Lablang ga-offer gid sang ila sini nga hamili nga bulig. Sa ila sini nga mga constituent. Anong rason sa iba na? Maayo pang kita magbulig sa kitang buligan. Kamo nang iban nga sa tawag nga kaluoy. Haiti makitaan tagid nga nagakuan gid sila. Nagabulig ka concern gid sila. Ha? Sang aton nga makauturan nga nangin biktima sining kalamidad. Pasalamat kita sa mga utod naton nga mga nagahatag sa ila sini nga bulig sa nangin biktima. Ang aton nga mga syudad, ang aton nga mga probinsya nagahimo man sang ila sini pamaagi bisan paano makapadalaman sang bulig. Ang kinanglanong gito nila pagkaon, bulong, tubi, tsinelas, must, even mga bayo,
Grabe gid ang halit sinipag lupok ni Bulkan Taal. Damo gid sa mga nalitan. Even mga agriculture, kalan, halos tanan gid. Apektado gid, pananom. Hopefully ang aton iban nga mga gobyerno provincial, be it municipality o cities, hopefully bisan paano sa gamay lang bagay makapain man sang budget para bisan paano makapadala to bisan tubi lang, ha? Bisan mga pagkaon lang ha? Nga mugid ang numero 1 nga kinahanglanon sang aton sini nga mga kauturan nga nangin biktima sang trahedya or kalamidad. So, nagpanalindog libo kung magdanaw sa mga evacuees bala, sa evacuation center. Most likely, ang naluyang good kabataan. Nasipunon pa bala. So, bago na tubuan bots kalibutan, muna nang tabo sila. Sa piyakabahin, si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido, arena, nagbalik na siya sa Bacolod. Nagigad pa ko nung biyernes na nagbalik siya. Lawig-lawig man ang bakasyon ni Joby Espinido, no? First, sige di nga pag salta sa Bacolod, puwerti ang expectations ng Bacolinyo siya. Sang mga Negrosanon, iti given agin man na halos ang tanan nakabati, halos ang tanan nakakita kung ano magtrabaho si Espinido when it comes to drugs. Kaya ang bago agin pagsalta sa Bacolod, puwertibla. Kung sa mga resto bar pa sa GNG, gigil na gigil. Gutom na gutom ang Bacolinyos sa performance ni Joby Espinido. Ay pitik sintas na bakasyon siya tana. Upot sa pamilya ya. Oh, ate kitagaan sa break. Kitagaan sa break ni boss ya. Ate sige, kuan kanay. Bakasyon ka ito, duwi bakasyon. Upot na pamilya mo. Itapos na bakasyon niya. Ari na sa liwat. Balik na siya. Bacolod. Biyernes pa, kaya na kung nakates isang command conference nga ginpatawag ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas. Lantawon ta sa Corbading. Lantawon ta si Joby Espinido kung ano ang mangin performance siya sa ginatawag kampanya kontra droga. Ligad pa nga mga binulan nga daw kay cited sa Bacolinyos kag Negrosanon. Igulpila na nga nangindulaan si Espinido, kaya mo ito Brasiling ko sa inyo, nagbakasyon. Di karon kaya nagbalik na si Espinido, the return of the comeback, panilaganta. Obserbahanta. Lantawon ta. Ang iya agi. Ito nagligad pa rin nga mabinulan ng pandaj nito sa pagsaltay sa Bacolod nga halong kamo ha. Mga drug pusher, mga drug user, mga drug lord kung may ari gid man di, mga drug group leader. Ilang taon ta. Kung ano ang matabo sa siyudad sang Bacolod ining bulan sa Enero sa tuig 2020. I-check ta sa Action John Diaz kay Understand Exclusive. Interview ni Action John Diaz si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP. At the same time, siya ang head sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office.
Yari ang pila ka mga na-interview ni Action John Diaz kay Police Lieutenant Colonel Joby S. Pinido. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol Field Reports! Sa report ni Action John Diaz, line number 3, John, may gabi, please come in. Mayang gabi ang sa tutaran nga mga kaaksyon karami sa kumpanyang po sa palibot sa surad sa Bacolod karon naman nga gabi. Hindi mo sinakasako aton nga mga dalanon kung makita mo diri galing kay aton nga regional hospital bla duga sinumbali lang sa direct ang mga ambulansa diri nga nagapakadto pakari. Pero kalabanan diri nga makaso mga medical related man ang usually cases is pagtaas ng dugo, high blood, ang may-ari kinikisa din may nagka-stroke ba lang sa direct. May mga ulo edad naman. Amo din nga doon kasi balik gido. Pero kalabanan nga mga kaso dari sa regional hospital, kung obserbaran naton usually taga Bacolod gid man ang ginadala dahil hindi bla magkasarang nga magkadto kun abi mag-confine sa mga pribado nga mga ospital, dari sila mapamulya, dari sila magpa-admit no sa may regional hospital. Anyway, sa record sa ito nga mga kaaksyon na atong dara paglabay sa may plaza publika, kaya karami kaya matamat na Manila nga ginakayo dara. Kabalo ka mo ang salog da bala ginalaktan sa plaza, do gini mo da mga bricks bala, so na may semento lang na daya. Subong do mga bricks agin pang tapid-tapid lang sa rek amo na do ang mga ginapang furnish nila no kag ginag-construct dara sa palibot naman sang plaza publika. Actually, yung mga intro namin ito, no, kay si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Nami sa ambalya, I'm back. I'm back. I'm back ko nung sonerekti. Tapos, wala labot sila dira. May mga gamay nga mga paandam lang man si Sir Espinido. Kag dari mismo sa Action Radio Bacolod, naging panglawag sa nga mga ngalan sa mga drug group Action Erect. Okay. Naging panglawag man siya nga mga ahensya sang gobyerno nga amuning do dapat patilinluan kay may amunin ko ng mga ahensya nga posible may ara pagapon nag-engage sang illegal nga droga hindi na ko madula ang Philippine National Police. Wala labot sila may ara ko ng mga barangay official. Ang mention niya na nga mga pulis kag barangay official ari na dis Bacolod. Yes, Action Erect. Ari man sa Negros Occidental. Occidental. Okay. Pati ang mga drug group nga gin-identify gid nga amuning ginaulat-ulat ya ang bala sa Espinido so kamo na kuno nga nagulat sa bala bakasyon sa anay sa ibang pungsod okay. Kaya ang bala kuno ba sibla kuno makapabati-bati pa lang man ang mga drug group nga ini kag dumaga pagwa sila sang filler nga gusto nila magsungka or it not mag-untas ang bisyo nila. O kung hindi maguntat sa pagganegosyo abis ang illegal nga droga kaya ang balda rin ni Sir Espinido hindi yung gisa manamian ang mahimo ko kung hindi pa kamo maguntat so amo ni pamagi abing medyo laylo sa anay medyo bakasyon sa ano po sa pamilya ya para nga daw kuno abi pabatsyag sa mga drug group leader nga tagaan taga mo tsansa mag-surrender ka mo da tagaan taga mo tsansa nga maguntat ka mo da pero kung sa akon kapag bakasyon kag sa akon pagbalik kung hindi ka mo magpati kag magtuman sang akon pangabay sa inyo ti siguro ang masunod sila ti operasyon gid ang himuon niya mo na. Yes, amo na sa subong temporary lang bali sa Espinido ko iti maguplan sa kabalik. Amala bukas ko nung opisina sa sininga mga drug group agid panglawag ya. Pero bang bukas sa opisina yara man sa basta way sa Blao. Alas ko nung sa Recano, amala bukas ko nung opisina sa tanan ko nung magaluyag magsungkabe. Nga membro leader o kon grupo sa mga drug group nga agin pang mensionar pati man ang pila ka mga persona nga gina-allegedly miyembro or ara abi sa drug watch list sang kapulisan. Kung ara sa circle sang drug operation. Yes, ang badali sa Espinido, hindi nyo ko pagtawgi. Tagtuin nyo ko para personal ta makaistoryahan ay. Atuod ka, basta importante nga magkadto sa opisina ya ara sa. O amo na sa mga drug group Action Erect. Abi ko sa mga media. Hindi sa mga drug group, na gusto magsungka. Hindi sa kalo gusto tawagan, katuan gid sa personal. Katuan gid sa personal. Pero at least ako personal sila makaistoryan ay
nga ang mga miyembro nga hindi nga mga grupo gipanglawag dia siya mismo makaplastar anong imuon siya mismo makapaayos sa impormasyon para ila nga madakpan ila matamon tatabi kang masolbar ang problema kung illegal sa droga ang pagambalan. Isa din kay ginawag yan number 1 kuno is Beria Drug Group. Beria Drug Group. Oo, amo nang isa ginawag. Ikaduha ang ginawag ni Espirido, Quadra Drug Group. Quadra Drug Group. Ikatatlo, Ramos Drug Group, Action Direct. Ramos Drug Group dito ni Sinikaran. Pero ang balya ko no, dodako ko no po sila ba, si Black ko no may-ari, padali may natin nabilin sa may sunad siyang bako, ito nag-uli hilabot mambala. Nga nagabulo baligya, managsalit ko ng illegal nga droga ang pagambalan. Sino pagid? May-ari pa rin Camaria Drug Group, pero hindi ko familiar. Camaria Drug Group? Camaria Drug Group daw, something may Camaria ang related na grupo. And mayara mo sa ginambal nga pila ka mga persona nga ga-involved sa illegal drug nga miyembro sang Muslim community sa sudad sang Bacolod. Wow, timayo na. Pero antes sina, may gin-explain si Sir Espinido. Amo ko, Sir, unang sumang issue sa sudad sang Bacolod is ay nagkakatabo nga mga pagpamatay nga madamo ginaangot sa illegal nga droga. Abay Sir Espinido, hindi man ako pag-iangot sa illegal nga droga kung wala sinangalan, antes naman sila napatay. Pero ang mga Sir Espinido, kung ginpatay sila, wala kilatanan ng gobyerno dira. Kaya ang gobyerno, hindi ko na yan magpatay sa tao kung di pa idalom sa drug raid action, Eric, ang mga involvado sa illegal nga droga. Una natin pabati, Espinido number 1 and number 2 sa totaran ng mga kaaksyon. Po kayo dito po sa BCPO, sir. Bali po, naka-attend na rin po kayo ng conference po. Kanina po. Sir, ano po yung inyong, initial action plan na po na gusto po ninyong gawin, sir, sa pagbalik niyo po trabaho, sir? Sir? Jan? Yes, select number 2. May mangyari muna bago i-involve drug. So, involve muna siguro na magsabi na tayo Nice. Jan? Jan? Okay, dalagat kaya balikan tayo section dyan. Ang hinang ko ni, na hinang audio ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, no? Sa Tribune Action dyan, no? Doon medyo kakamlak at katagsing, no? Sa kasi nga tingin ko. Jan? Yes, actually, so lip up pa lang, pamela pa na subpon sa ating interview. Nga mas klaro, no, kay Kaina, medyo nag-travel pa na sa that time. Okay. Eventually, so ginagpundo na daw sa para mga tagsang tiyempo sa ton, sa nga makuha sa naton sa pagpayag. Bali, introduction to ni Sir Espinido, nga pagpatag, yabla sa mga kaso, kung sa mga gatabo, nga baniyat, nga mga persona nga posible ginaangot sa illegal nga droga, nga ang kaso rado nga pagpamatay, nga ginaangot sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod, o kung probinsya sa Negros Occidental, duwa na kuno ka mga punto, it's either, ini mga persona sa uli na ibaluan nga ibulbado sila sa illegal nga droga kagin patay sila hindi inakaymoan sang gobyerno o kon mga kapulisan kay para kay Sir Espirido ginapaydalom na sila sa drug operation ang posibilidad na action na kakatabo is it's either nga grupo gid lamang nila mismo man amo ni ang nagautas o kung nagapatay sa ila bangod nga amo na abi ang ngalan na sila identified sila action erect kagluyag man sang iba nila grupo nga proteksyonan ang ila mismo nga negosyo. Ginkuha na ito sa pagpayag si Lieutenant Colonel Joby Espinido kung ano kit balasubong naman ang iya panindugan dre kung illegal nga droga ang pagambalaan sa syudad sang Bacolod. Kamusta sa naton so kamusta mo assessment, kamusta mo diri nga pay naman sa sitwasyon sa syudad sang Bacolod, may ara pagid bala
sa mga persona nga nagaproteher o kung kabi bilang protektor sa illegal nga droga. Aton si Balikan, si Lieutenant Colonel Jove Espinido. Oo, kasi may mga angle ba? Example, no? Kung siya isang tao na less involved sa drugs namatay because namatay hindi, number one, operation, legitimate operation, raid, encounter, so involved sa drugs. Very obvious, no? Because of drugs. Pero, kung namatay siya, unidentified, yun na ang angle ang tingnan natin kung sino ang responsible person. Sa grupo ba? O sino ba ang tao na responsible sa pagkamatay ng isang tao na na-involve sa drugs? Because kung tingnan natin, nakagawian, that is not really from the government na magsagawa ng unidentified in which siya involvement sa drugs. Ang gawin natin talaga, yun siya. So, ang involvement ng government, pero kung pagsabi na pinatay siya, saka hindi nalaman, hindi ko gagawa ng government yan kasi ang sa atin, ang sa alam ko nga, na dapat sana walang patay, na pag-dito, ang sa akin, kaya nga, kahapon, parang ako, kanina ba yun? Kanina dito ang civil, before may nag-conference, nag-inintulutan ni civil na mag-interview, sinagutan naman natin na asking ko sa mga involved, kagaya yung mga Verita groups, Beria groups, yung Quadra, yung Ramos, Tuna, na mag-surrender na lang. Mag-surrender para matapos na ito na wala tayong problema. Either ma-disgrasya pa sila or ano natin na kamay ng batas para wala kang problema. Magtulong sila sa atin kung sinong na-involve. Yun man lang sa atin mangyari. Gusto ko sana na ganun ba na magkusang loob na lang mag-surrender. Pero kung hindi sila, hanapin natin sila. Yun talaga ang mangyari. I-ooperate po talaga sila, sir, no? Okay, involved ba sila? Kaya, matulungan pa rin ang gobyerno, makuha natin kay I am very confident that in that group, example, yung various group, there is something behind of that group, no, nag-protect sa kanila. And very obvious na hindi sila magkapamalakan kung walang mag-protect. So, I want to clear that number and for them to help, no? At to, parang kaliwaan ba? As also, na malaman natin kung sino ang involved, makuha natin yung barangay official, LGU, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, BGNP, private individuals na involved dahil sa kanilang pagsabi. So yun, makuha natin para malaman natin, just to stop the source of illegal drugs, magtulong-tulong. Mas madali. Sir, nung wala po kayo dito sa Bacolod, sir, di naman po siguro kayo, sir, na meron po maraming pong na pinapatay po at saka yung motive po na sa investigasyon ng police, sinasabi illegal drugs. Sir, ito po bang mga napatay na to, sir, nung pumunta kayo ng Bacolod, dito kayo inassign, narinig nyo rin po ba yung mga pangalan nila, sir? Hindi ko pa kuang yung inatandaan nyo na pag-ating ko parang nadisyon sa Mascaras yung pista ba yun? O tapos, hindi, ang sabi ko nga, mag-usap pa kami, hindi pa kami nag-usap sa PDEA. Yung RCE, yung section ba? Kaya mag-ingin ako ng sa kanila yung mga list na para at least malaman natin kung i-verify natin, validate, so gano'n. Pagkatapos sa kuhan dyan sa US for your information, hindi ako maggamit ng cellphone kasi malaki ang bayad kung mag-text, mag-reply, yung cellphone ko ba nito? Actually, kamo to ang pagpayag na rin ni Espinido initial inasa kung related to sa illegal nga droga ang pagambalan. Kung ano abing ila possible action
kung may mga kaso nga kaangay sini. Iyabi nga pagpaandam sa pila ka mga drug group nga iyan ay baluan nga amuning ang nagaduso sa illegal nga droga sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kagano pa dapat nila del Sulbaron Action Eric. Sa karon may ari diri sang ginatawag nga panumdom si Sir Espirido sa tanan nga publiko sa tanan nga mga yara pa sa gyapon naga-engage sang illegal nga droga nga untata na gid man no kag buligan sila kay ang badri ni Sir Espirido may ara na gid lamang sila sang duwa ka tuig sa Presidente Rodrigo Duterte para mapapas sa transaksyon sang illegal nga droga. Uli naton balikan si Lieutenant Colonel Joey Espirido. Wala lang, mag-surrender si Verias, mag-surrender yun. Mga anak niya, magpunta dito, mag-usap kami yung Ramos, yung Quadra. Hindi natin, wag lang tayo magsubukan ba kay, or else, I will bring you for the good of the 90%, 100% na tao na gusto na ma-clean up o ma-drug-free ang Bacolod. Wag na, it's time to end sa illegal drugs. Naka-experience na kayo, mga involved, yung Kamarya, yung sa Muslim groups, na mga involved, we have 2 years, kay President, and then next, na President, hindi natin alam na pag-continuous to. Pag na magbagong buhay, magtulungan natin ang government, we will help government, especially, we will help our President because the President itself pronounced and announced, declared, and said, he says in the open, in the media, na nagsabi siya, I fight against my government. So, we will help our President sa panawagan niya because kung kayo mga groups, organized crime groups na illegal drugs magtulong, buhay pa kayo, matulungan natin ng Presidente to stop this war, to stop this illegal drugs. Makuha natin yung mga involved na nasa gobyerno kasi paano masugbad ng presidente natin, ng government natin or ng presidente natin na nag-iisa lang siya na lumalaban ng illegal drugs, in which ang illegal drugs ang nagpapimuno, ang nag-protect ang government, kasamahan namin. Pero 100% I am very confident. Magtulong lang kayo, tulungan nyo lang kami. Makuha natin yung sino ang nagproteksyon, sino ang tumanggap ng mga polis, ng mga barangay officials, or local government unit. Yun ang dapat managot. Sila para matapos itong problema sa war against illegal drugs. Because if you do not want or if you refuse to help us, sa amin ni Presidente, walang mangyari. Talagang ito ang problema natin. Pero yun nga ang sabi ko, like sa kay Mayor Espinosa sa Albuera, na siya tumulong talaga. Nakapayang tayo ng kaso ng 83 government employee na kasuhan natin. So nalaman natin na stop. Although Kerwin Espinosa is not yet convicted kasi naglaro pa rin hanggang ngayon yung mga kapatid niya kasi yun nga, hinawakan siya ng hindi may Espiridoan, nahawakan siya. At continuous pa rin ang jail, ganun pa rin. So magtulungan nyo kami ni Presidente, tulungan nyo kami. Pero kung hindi, sikan mo ba ako mag-another, kung ako mag-iba ang strategy ko na gawin para sa inyo. Alaman nyo na lang kung ano ang gagawin ko. But for the meantime, because we are democracy country, we are full of freedom country, I would like to ask each and everyone na involved sa illegal drugs, stop and
Apo. Tulong-tulong tayo. No? Huwag tayo matakot ng gobyerno na nagproteksyon o nagtumanggap. Yun ang bigyan natin ng pagkakataon na sumakalibilang buhay sila. Apo. They are not deserved to live in this country, the Philippines. No? Sila tumanggap ng pira ng gobyerno pagkatapos sila pa ang nagpakuan, sila pa ang nag-involved ng illegal drugs. So, they are not deserved to live. Yun ang pagkita ko sa kanila. Opo, So, sir. paano tulungan nyo, lalo na sa inyo sa media, yan, Opo. yan, nila, magtulungan lang tayo, wag nyo lang ang kontrahin yung gobyerno ng trabaho. Opo, opo. Tulungan nyo na lang, tulungan tayo para sa inyo din, nagtintininan ko na gusto din nyo na ma-commit natin ang kapayapaan, total drug-free sa bayan na to sa City, Bacolod. Opo, sir. Sana. At saka magkuhan mga prayer warriors natin, pray without ceasing. Continuous yung prayer natin para tupad yung kagustuhan ng presidente natin. Lalo, tayo, sa inyo mga Aksyon na Eric nabatian ang pagpayag rin, no? Sa ito nga eksklusibong interview kay Lieutenant Colonel Joe Espinido, ang Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations. Kabali kung magsige pa Japon, laino niya yung strategiya para tigayon na nga madakpan diri. Kabala sa Amerika, tanan nga mga persona nga involved sa legal nga droga, ang wala, hindi be worthy para mabuhi pa Aksyon Eric, kaya kinanglanaw na kung sige-sigyon pag nila nga matap na ang ilaman nga mga opisyo. Tanawan tanay sa Corbadinga. Gani man nagsarekti. Yan na nga pagpahayag. Mga kaso naman ito nga interview naman kay Lieutenant Colonel Joey Espinio. Na doon ang dapat ito matayag yung balita din naman sa ating pagpapalagad. Mga balita magikan diri sa ospital. 44 anyos nga magulang ginlabo sa kaugalingon nga mangod sa banosang binalbagan. Detalye sa kay magpamagson balita mabatian sa ating pagpapalagad sa aksyon night patrol. Mga kaakson tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa panlawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwas ang higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa paggubas ang aton immune function. Ano ba dapat imon? Simple gid lamang pabaskugon kag pasanyugon ang inyo immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Ang Super Fiber ang sanaman ka di kalidad ka garantisado nga solusyon agud aton regular nga mapagwa ang nagatipon higko sa aton lawas. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Ganun pang ito magkakson, magbakal na sang Super Fiber. Ang Super Fiber magkakson, mahibabakal ka mamakavis ang 10% discount ang buwas na adlaw, Enero 15. Miyerkules magkakson, magpadulong lang sa ilang klinika sa Life Extension Clinic na hamtang sa JS7 Building, Dalalakson, Surad sang Bacolod. Rekta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Akson John Diaz. Una sa na sa Akson, sa Bacolod Akson Radio. I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. My God, I hate drugs. There you have it, ang eksklusibong interview ng Action John Diaz kay Police Lieutenant Colonel Joey Espinido. Siya ang Deputy City Director for Operation. Under sa iya supervision kag control ang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Sa motong simpleng panawagan ni Colonel Espinido kay subong nagbalik na siya, kag panawagan niya mag-surrender na. Magsungka na ang mga leader, ang mga miyembro sang Beria Drug Group, Quadra Drug Group, Ramos Drug Group, Camaria Drug Group, kag pila ka mga ginaligar miyembro sang Muslim community nga involvado sa drug operation. May mga opisyal nara sa gobyerno,
pulisman, militar, o kung ano man nga ahensya sang gobyerno, simple lang ang panawagan ni Espinido. Untaton nyo na, kag kung pwede lang, ayaw text, ayaw call, punta ka na lang dito, personal sa opisina ko, at magtulungan tayo para sa ikaunlad ng ating bayan. Bopward TC Lieutenant Colonel Joby Espirido. Sige, lantawon ta sa Corbadinga. Kaya mo to siling ko bala, nagligad pa rin ang mga binula, nagligad pa rin ang tuig, nga gigil na gigil, gutom na gutom, ang Bacolod, ang taga Negros, sa drug operation ngay moon ni Espinido. Colonel, mas maganda pagid kung magpunta kami dyan sa opisina mo, dyan ka. Para maka-chika-chika tayo. At maka-coffee-coffee tayo. At mag-usap tayo sa mga planong operasyon mo. Sige. Lantawon ta. Sa Corbading, after sang anunsyo, pronouncement ni Espinido, lantawon ta sa Corbading. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Na-miss gini aksyon dyan na pamangkot kay Colonel Espinido. Kung bala, may ara siya kagalingon nga tao. Pero kati kung mag-operate ka sa Bacolod, nga baguhanon ka lang, ngalan mo lang yung sikat, baguhanon ka lang yung saltas Bacolod, yun lang na si Colonel Espirido, may kagalingon man niya nga mga K9 may kagalingon man niya nga men. Kasi basi bala mabulabog, basi mag-leak bala. Kasi posible at guro may ara iya tao si Espirido, nga iya gida kagalingon. Sige, lantawon ta. Tingnan sa Corbading. Ang report na Action John Diaz kinadurong sa inyo sa kalaman sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang sabor, kag suwabe ang timplada. Makabulig panubo sa inyo kolesterol. Amo ng sikreto sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may balonggay, soya kag santons. Dako ang mabulig sa papanubo sa nga bad cholesterol bangod sa protein nga upod sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:26 na. Sa siringa bayan sa Tarali, check na itong siringa mga report na gikan sa ato siringa mga correspondent. Unang ta report live gikan sa Northern Negros. Ang aton siringa Cadiz PNP Connection. Standby Action Arnolfo Salmorina. Action Percival, standby kada kay unahon ta si Action Roger Gutib. Live report gikan sa Northern Negros. Natipo niya sininga mga police report. Blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini nga mga kapolisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action Roger Gotib, line number 2 sa report dyan. May gabi, please come in. Yes, aksyon na rin may gabi sa ito mga ka-aksyon sa mga balita man diri sa syudad sa Cadiz. Medyo kwalagi na. Taway-taway. Matakot sa kong preparado. Nagit kami sa sininga 11 na lang kadlaw aksyon ni kag mag dinag sa festival na. Preparahan gitsing mayo. Tang tanan-tanan diri sa syudad sa Cadiz, labi na mga Cadiz-non, kita mo iba
siling na ati pulibok na mga kwansubong ang mga hotels. Okay. Kaya mabulubudlay ang iban nga mga may mga bisita black ati di na makatulog sa mga hotel. Mhm. Tungod kay parte na gid ka pulibok wala na sang room nga available. Amoy na kami diri ka Baskogya. Sa Baskogid syudad sa Cadiz Accionerec. Baskogid ja. Teo, kita mo, pulibok ang mga hotel, pero tuod siya na kinanglan pagid man kami di. Dugang nga mga hotel. Amo na nga kung okay. gusto ka na patindog hotel, mas mayo di. Ay, gali ka? Sa syudad sa Cadiz. Hindi lang yan ko alam bala. Yang hotel gidya, hotel. Hotel gidya, as in hotel. Hindi yan motel. Hindi yan motel, hindi man pension house, hotel gidya. Hotel kiti munang mayo di mo. Sige. Kung mga motel ati yuta lang ga short. Bakal ta boss. Mapatindog ta boss, babalod ka boss. Prepara ka ta boss kay ara ko ta boss. Ay gala. Buwas. Boss ara ko ta. Ay tuod kati. Gabi ka rin pabalwaw. Sila bala ko naman sa ako nga mugikos na. Sila bala boss, bala pa bantay ka lang da. Ay gala, ako basta kuan mo ko buwas, schedule mo ko buwas pabakulod. Ati, may sukutan na ito. Para at least lis bokulis. Lawi klaro. Kadis ko bakulod kaya buwas ito yung nakaso Kita dito nga tunga ni. Daw mahuya man ta ba? Ay, tiyo. May kuan ko buwas may appointment ko na buwas bakulod kay may gusto makikita sa akon bla. Okay. Pasugtan ko man kasi bulo ko naman kung gusto siya makikita. Ngabi nga hindi ko man. Gusto? Kita. Actually, kasi mo na lantaw talaga nga panayon man mga aktibidades pero hindi pagid man masyado ka damo mga inampang lamang mga football kaga basketball nga interbarangay at arena nagapadayon na diya sa subong ni may katanan sa Sininga malabuton nga dinag sa festival ng aktibidad na sa Sabado kag Domingo swerte na magkagutok na lang yung alumni di sang Dr. Vicente tiba-tiba ka na madamo katama na pala uli sa syudad sa Cadiz ay tuod kaga lang ko man kagina pabalo taman ginapaksyon taman sa tanan man nga mga villasin yan bala at din dira man ko na graduate nga may ara man kita nga general alumni sa palabuton nga January 24 de Esperanza sang kapistahan sa syudad sa Cadiz tanan ka mo puli gid sa jahon tani mga balita aksioner katon sini nga madulong actually kay inaga sa standby gid ko sa mga bulolngan diyo ning sa Cadiz City Emergency Clinic aton gid nga gina tabay-tabayan kay na kun ano mga insidente ba lang nga magalambot man pero so far salamat gid kaya daw wala man sa mga aksidente ka nagkatabo aksionere ka man sa Cadiz District Hospital. Pero aring aton nga balita, isa ka wanted person ang voluntaryo nag-surrender sa taratapat siyang kapulisan. Matapos yan siya nakabalong at mayara siya gali nga warrant of arrest na nakapinding di pinagiman sa ilan ni Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso kag Police Senior Master Sergeant Derly Bilbar sa warrant sa Buena Section ilagi na kumudar ini nga persona gikilala kay Romeo Arante Istante Romeo Arante Istante 50 anyos sa edad gaga residente sa Cruising Martisan Barangay Burgos Ciudad sa Cadiz sa report kaya isang mayarang pending warrant of arrest may criminal case number 5454 na sa simple seduction nga kaso. Kag ini ang ginisyon Honorable Judge Rolando Ramirez, Municipal Judge sang Municipal Trial Court in City Socon, MTCC, sa siyudad sa Cadiz nakapet sa ini sang April 25, 19
95 pa Mhm. ang kaso. Musingan mga 25 katuig naman. Mhm. Inisa, voluntaryo lang surrender sa tapat sa kapulisan mga alas 9 takna sinigina mga aga. Oo. Enero 14 tuig 2020. Inisa karon ang yara sa kustodiya sa kapulisan kag yara karon ang hunong sa PNP Custodial Facility Mhm. sa syudad sa Cadiz. Aha. Matulutaway sa nasiling na, no? Ang syudad ng mga wanted persons mga tulagid na mula lungan no nga mga dugay na nga magkaso ila. Ay, gali. O kay man atong gidakop to sa nang nagkapon nga adlaw gin report man aton. Mhm. 90 pang kaso yato. Gani, itong Nga. may edad to nga 73 years old to. Oh, tong 72 years old to. Oo, te. Oh, iniya 1995, 25 anyos man gaga Nadakpan? nadakpan no. Kung balaan niya nga may Oh. kaso man siya, 50 anyos naman Tibot silingon nga 25 pa lang sa tong edad niya sa nakangkon sa sang kaso action Erika. Oo. Berarti makadugay katama no kaga amo na kati ang warrant of arrest. Mhm. Wala gid na iya naga-expire mentras buhi ang tawo. Mhm. Ate tapat gid kon babalaan nga ara siya. Kag madakop gid siya o kon hindi gani mag-surrender siya. Hmm. So amo nga nag-surrender man action Erika. Okay. Te amo ni mga kagarapan lamang dire sa siyudad sang Cadiz. Mhm. Ginapaksyonan lang gali kung sinong nadulaan sang handset nga radio bala kay gin turnover di sa ako no. Ti kung sino man ang tag-iya sang handset nga radio kadto lang mo ni kag-identify ninyo kay duha ni kabilog. Ay, gali ka? Duha kabilog te Icom. gin uli lang di siyang tricycle driver. Icom na, Icom? Icom. Ano mga bago sa mong Icom? Ang mga bagong gagmay na bala. Ang nagmay na, oo. Ba, mahal na. Mahal ganit. Arena, Ang nabili na, sa tricycle? ginturnover man isang tricycle kay na. Basi nabili sa pasahero, ya guro? Diba, nabilin ko sa pasero ya. Kung ano, ang isa ni, nagligan po manigaling nga si Mana, o mga sinimana, ito ginturnover di. Subong na dukangan naman. Ay, gali. Yan pala ko kayo ang nag-turnover nga silang kuha, man ito may nagkuha, liko kung may chip mo ka, kantoon mo ito, kagwaon mo, kaya liko finders or keepers, basta hindi makita, hindi mauli ang gamit, kaya Okay. liko ito, gadamo diyo. Mhm. Yan mo na nga, kung sino madulaan sa handset radio, kanto lang di sa halapitan kalanan, kag magbakal sa kansi kag pata para may araman ta. Grabe mo nga pantalik ba? Kaya Bilig ko. Atiyo ko sa bagay, tiyo. Bakla niya man si Axel Roger eh. Handset na kita amo naman lang- kamahal sina. Amo mo lang ng kwan, ng, ano parang na gani, ang konsuelo mo kay Axel Roger. Kaya ganit dulaan handset pala na buta talibo. Oo. Bakal ka kansi, good for 3 person to 4 person, 240 mo lang. Oo, gamay na. Mabakal ka pata, 120 mo na, good for 2 person ha. Oo. Tayo mo na diya sa halapitan kalanan. Sa dalang magsaysay. Nan. Sudan. Sige to, birahe. Sige ha, na. Puerte ka gidyan. Magdamo naman yung customer mo. Ha? Basta lawag ko sa Action Night Patrol. Pagkagaga, damong customer. Tuod ka? Oo, Siling ni, ni Roy Beltran ba? Oo. Nya present ko, nya uway ko katilaw na bisan sabaw lang sang ginasugid ni Axel Roger Gutib. At iwa, isa ni Kanto kay laswahan ko siya. Sugid na nagliyan. Uway masili kanto si mo da. Kanto to bla. Sa yan ni Roger bla nga, kuhan kayo para masabiyahan niya ka, papaliguan niya ka sang sabaw. Dagalangol kitang buot ko, kung bisa sabaw ko nung sila ni Roy, ko sa katilaw ko nung kanto to bla. Kanto ka bla, ano kay
Kabalo ka naman niya sa amigo mo, si Action Roger yan. Mabuting kaibigan. Yes. Masamang kaaway. Ayun, di purma. Basta ka na ni Roger, ya ka sabaw na kung sabaw lang ginapagita mo. Yari. Manisaya nga. Kumbaga, ayaw ka sabaw kay si Roger, pamani na lang bahaw. Kung diba? balo ka diri, mayari ka ni nga tao nga nagambal nga sinya, pila nyo pasager, sila nga, ikaw tagto-40 nga sabaw yan, ko ay bayad yan, pagkati nga atag lang nga. Nga kanon niya, 50 pesos. Yung dukot yan, kuhay man bayad. Yati, gaya lang ko sabaw ka dukot, ha. Maayo man nga style yan, no? Tiyo, may rason man sa? Isa, dua, tatlo. Kanto niya nga muna style. Pag ikitatlo, liko, gusto mo hampak ko si mong kaldero? Yung si Toto Roy Beltrano niya FPG, mahal. Mahal ko ng FPG. FPG? Mamot yan ni siya. Kanto lang tabla Roy sa baligyan. Amla ni Roger Blah. Duro pa kistorya. Kanto bla ni Roy, kay pakita ko sa imo ang... Pakita ko sa imo kung ano ka namin sa sabaw. Balik-balik ko yun sa sabaw. Mutangal tayo, Roy, Kwan, ng tulan. Gusto mo... May utok pa? May utok pa. Nablang tulan, si mo na unod. Dugay mo yan sige ka uyat. May utok, gali. Ayun, di purma. Sili mo, gaman nga tulan na, bro. Kung mapisga mo, ba man utok ya? Roy, kanto na to, Roy. Nugay na ganti ka PMPM. Sa kong kanto na to kayo, Roxy Roger Gutin. Kaya pamanan dyan pagkakatulan, nga kapag puga mo sa tulan, gagwagin ang utok. Ayun, di purma. So, isa yun ang pawisan, bala mo. Na. Unod rin, tulaan niya, tulala. Tulaan mo nga. Nya unod na. Unod mo tulaan na, hindi unod na. Ngayon nga tulaan ba, pisgabla kay gagwa ang utok. Ayun, di purma. Yati, sige na. Nara, ipakaong kay Roy. Ang tulaan nga may utok. Pamani na lang ganun bahaw, pamanan ta... Bahaw. Problema. Gusto niya bahaw nga may bahaw po yung subay. Gusto niya bahaw nga may dukot, bakit pagid na eh. Yanan. Ang payo mo lang sa bahaw kag dukot para tanan libre. Kanto lang, Roy, kanto lang. Kanto lang to kay Axel Roger, ano yung mga tao. Kanto ka din mga lasot-so midyar. Kaya harap pa na si Roger. Timing na kayo, gabukal-bukal gina. Mga muna oras siya, grabe na dakal gina. Kita ka basya mo si Kiro. Alin na, ang sabaw mo. Doon ka pangakik ko, Blaw. Hindi, magkalapalak ang... Naman ang baboy nga, imulan man kung lapuan mo si Roy Beltran, guro sang... Laban eh. Nagaindakal nga sa bawsang kansi man, bawa. Maluoy ka man. Amigo ta na. Katulong turoy si Kapagali Diaz, sumayang gabi kay Mr. Jonathan Diaz. Kasi makapit mo nabot kay Toto Joel Gileba Sangko. Ara mo na sila da? Ara. Wala na sila gahalin-halin niya. Si Iba, si Toto Joel Sangko. Pamatis lah. Toto Albik po inulan, masih pamatis. Bumay gabi na. May gabi na si mo, sir. Sakay Toto Joel Ributon, kag sa amigo Naldo Miguel Lando Macroes Power Dream, pamatis lang. Okay. Naarada, sakay nga amigo ta Iverdata, kay pari Nono de Peria mo man sakay. Toto Apin Makumo, nga pamatis. Dari syudad sa Cadiz na welcome reactionary ko makatong gusto gid na makita na mo. Ay tuod ka? Ako magkakadto di guro bosus na ano man si Coco Martin man. Ayun, di purma.
Kung makadto ko na Jerry, mariktada na tayo kay Tingson Beach Resort. Ito tagin ng Kay, nina. hindi na ko maglagaw-lagaw. Ito kayo kabudlay, Ito maglagaw. kami nag-meeting, nagligat sa bats ko. Boss, salamat man siya man niya bumayo. Kaya kanto ka man di Jerban. Ako mo Sako mo nang kamo. idlaw mo tang daan niya. Ito way kag ma-share ka man di. Para nga makalustoryam ta. Na. Ate, mayos dahil nina. Tagaan niya ko to sang bakarita. Bawa ka na. Butangan niya ko to sang may bilin pa siyang lechon. Kaya may kasal ko nito sang agis ng temprano. Oo. Nyara lechon, nara bakarita, ba. Nyalay mo light, pwede Red Kuwan wine? lang. Red wine? Hindi, wala siya red wine. Liko, ano lang soft drinks lang. Soft drinks lang ba? Soft drinks, taga niya ko pineapple. Bah. Soft drinks ako mo, taga niya ko pineapple. Puwerti. Ng pineapple in can bla. Bow. Pwerte ka namin, batasan nga pagkababae. Gusto mo. Sa Nina, Tingson, Grossman. Sa Tingson Beach Resort. Amo na siya mag-amuma. Pagpuli. Kadto tada, mamasagit na. Pagpuli, sila niya, pagkasulina mo lang. Libre na, may gasolina pa, puwerte ba? Daw giveaway si. Sigara, yeah. All the way round. Mga balita ka. Kunakwa, parang tuyo ko. Punga. May parehas siya mo. Balaan niya nga daan niya pagkabutot niya, balaan ko yung Jackson Roll, gutom gini. Bili ba? Yan, wala. Amo ng kamaturan nga hindi pwede lumagon. Hosto? Amo ini. Mga balita. Kaya sa siyudad sa kanisyon sa balita oras aksyon. Melis aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action Roger Gotib. Puwerte si Action Roger Gotib. Roger pa! Report na aksyon na Roger Gotib Biradorong sa inyo sa Karawan Santon Plus sa Herbal Soap may antibiotika pang depensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap epektibo batok sa mga katul-katul rekis punggo na papring muskas pa body odor kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga botika. Magabidira sa kay Maninoy Maig, kay Maninoy Chari Salvacion, Mr. and Mrs. Bobby Muñoz sa Talisay City. Ginatamiya ko dira, nagapamati sa mga taga-police station number 10, no? Si Police Captain Armelin Vargas. Ang hepe sa police station number 10, nagapamati sa aton. Si Police Executive Master Sergeant Erwin Villanueva, Police Senior Master Sergeant Rene Labating, Police Master Sergeant Arnie Martinez no? Si Police Master Sergeant Ray Hermino sa Women's and Children's Protection Desk. Ang panamya walin kay Police Corporal Alili Alejo nga padayon naga-rubing sakay sa patrol sa silinga area of responsibility. Ayos! Si Christopher Redfield nagabidala kay Toto Christopher Redfield ang basura sa sa may Bangga LCC sa may tungag isang waiting shed isang street light sa turutong tunang butan sa basura sa adala yung mga tao yung isa pang sasko ginubran nila hindi ginimayo niya mo nang resulta sang hindi pag-pick up sang basura sang IPM sa mga lugar nga dapat nila kadtuan kag tiponon ang mga basura. Ayho. May nga bidala kay Mike John Siba. Kami ako dala ka porok-orok sa Barangay Granada, Catalan family.
Ang panamya uling kay John Cesar Catalan. Toto Roy Beltran and family dira. Happy listening kamanan dira nga pagpaurok-urok. Sakay manina LC Kagbong Nyadas and family. Sakay Manang Lina Bicos. Dala sa barangay Baliwagan, si James Pelep Espinosa Kaalim or Kaalim ga monitor gid sa to, no? Albert Anchado Kaluoy utoy makadlaw kag naga-regards gid si Nong Ricardo Asintista sa kay Action Roger Gotib, no? Joanne Mel dara sa Victorina Heights may nga bigid. Check attendance lang si Miller si Kinya Cañete. Si Anabic Diamante Juanillo, check attendance lang. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, kag sa mga Dungganon boys, kapaurok-urokin sila. Watching live sa Riyadh, ara hulatan nyo pakatol ni Espinido. Isa po ang gid kamo nga may kulintas nga karton siling ni Alan Castro. Drinking hot water to relieve my insomnia. Siling ni Bing Bong Lee. Kapamati sa Saxonite Patrol. Saludares family sa Pontevedra. From Hong Kong, Mary Jane Saludares. Engineer Arthur Normandy. Sa Barangay Takuling and family. Jojo Arturo Santander. Joe San, kag pamilya Miraflores Cuales. Sa Sitio Cobay, Barangay Napoy, Cabangcaran City. Ang panamya kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Nagapaurok-urokin siya. Sa kay Mabel Istrubo, check attendance lang. Watching from Hong Kong, si Asis Torres. Sa Valladolid, si Ray Last Araman. Si Mierfe Harina, check attendance man. Sa Hong Kong, si Mabel Istrubo, no? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Kapaurok-urok si Mr. and Mrs. sa Pablito Benedicto. Pagbilog yan nga, pamilya gapaurok-urok gid sa Aksyon Night Patrol Program. Mo salamat gid. Sa kaya Alice Jerza. Si Cathy Ver, check attendance lang. Mabel Murin, Heaven, may gabi. Sa kay Jocelyn Kalamaan, retired Police Colonel Placido Hintulayan family. Sa kay Toto Paul Nyadas, may gabigid. Nagsimo dila nga makopdanan. Permitos Toto Paul Nyadas sa GNG. Kaya namian sa sang lugar, namian masasang pagkaon. Toto Paul Nyadas. Mr. and Mrs. Judith Calves from Posan family. Brillantes family sa kay Urik Suugon. Lola Consing Doria sa Purokmarang Barangay Mandaragan. Jack Balaan Birador Nagatamyawa. Si Lorraine Rose Baluyo. Si J.R. Lamasan. Si R.D. Esteban. Andre Soles. Eli Guerrero. Sa mga taga Barangay Santa Rosa, Banwa sa Morsha, kamya ka mo ni Alice Jersa. Si Ami Piuho Araman. Si Ina Rose, Mr. and Mrs. Lelebet Nenyan family, Mildred Manait Lanaria. Sa kay Jomar Balisteros Araman ka paurok-urok. Sa kay Inting Bibosoda sa Silin Homes, mayang gabigid ha. Sa kay Kusi Phil, Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, mayang gabigid. Sa kay Nonoy Anotsi and family dira, no, sa Barangay 10 or Barangay 12. Kapaurok-urok man. Sa La Castellana, si Marilo Horado Antoniega. Ang iban karon naman, no? Alin sa report ni Action Roger Gutib, sa Ilota kay Action Arnolfo Salmo Rin. Sa sining nga report, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Arnolfo Salmo Rin, line number 3 sa report. North, may gabi, please come in.
Action Eric, isa ka robbery hold up ang natabo sa January 13, 2020 alas 12:20 sa Odto sa Sitio Pinod, Barangay Prosperidad, San Carlos City. Isa ka wala makilala ang suspetsado nga nagpalapit samtang nagparking sa mataas nga lugar ang biktima kadala panion sang wala makilala nga kalibre sang armas. Ang biktima ginganlan GR Valdivia Itupas 36 anyos, isa ka salesman, married kag residente sang Pahila, Pisto, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ikuhaan ang biktima sang kwarta gikan sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation nga nagakantidad more or less 24,000, bag with printer nga nagakantidad man sa 45,000 kag scratch card worth 2,500. Overall total sang 71,000 pesos. Ang suspetsado na lagyo pagkahuman himo sang payment so wala mahibalaan nga lugar. Ini suno sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Florcel Ray Cabatuan. Subong sige ilang investigasyon para makakuha sang lead na makilaan ang hold pero para madakpan. Si isa ka bahin, isa ka warrant of arrest ang gipatuman sang operatiba sang kapulisan sa San Carlos City Singadlaw para madakpan ang suspetsado. Ang operatiba gipangunahan ni Police Major Marek Angelo P. Hungko kag Police Executive Master Sergeant George Bailon para restuhon si Merlinda Rodriguez e Montaño na may kaso ng falsification by private individuals with criminal case number 8129 issued by signed by Honorable Judge Juan Francis G. Nipras of NTC Cadiz City, Negros Occidental. Ang subject person giaresto sa alas 10:30 sang aga, January 14, 2020 sa Locsin Street, Barangay 6 sa Sininga Ciudad. Direkta diri sa Police Station San Carlos City sa Action Night Patrol, Action Arnolfo Salmoren nag-report, una sa balita, una sa Action, Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat gid kay Action Arnolfo Salmorin. Ang report Action Arnolfo Salmorin ginatamyaw man tang iyang makasimanwa sa Calatrava kag sa Tubuso. Mo ka pamatid kay Toto Arnolfo Salmorin mo. Tamya ko dira si D. Villarosa sa Barangay Paloma, Valladolid. Kag kay Daironat Traba Regida. Kay Marian Grace Gavin. Alin kay 0899 ang Panamyaw. Kapaurok-urok man o. Mga taga-barangay Baliwagan sa Nindriki, ginatamyaw lang ni Jose Vicente Estimar. Mga magbanwa family da sa Baliwagan, Castillo family dira, mayang gabi man, no? Mga taga-Purok Busay, Barangay Kabog, may bloodletting buwas 8 to 12 noon sa Barangay Kabog Gym. Gayo gisikap, salamat alin kay Jomar Balesteros Ong. Kay Alexis Wing Torre and family, happy listening. Sa kay Isara Lee Maricel Aribalo Bindol. Mga miyembro sa Operation Tulon Task Group. Kamyo kamo ni Warlito Milyama. Kay Idol Kagawad Peter Maymay Noble and family. Sa kay Kapitan Yolanda Bibing Noble, nga amon mapisan nga kapitan. Sa kay Tutong Noble. Sa kay retired SPO to Rex Noble and family, sa kay JR Noble. Watching from Qatar, Maricel Aribalo Bindol. Si Adartsi Lianra, ara ga check attendance lang. Si Toto Pras Jr., may gabigid. Omanya family, sa Laura, Barangay Pacol, Bago City. Henrietta Omanya. Sa mga apo, kapamati, gisubong siling ni Leon Quintanilla Omanya. Arad Saudi, si Jo Marie Villacanas, gali? Okay. Sa kay Nanay Ramona Kahuraw, Leia Rizaga, Bradco sa Lacson Street, Teresita Orita Kahuraw ang nagatamyaw. Armamento family, Santa Antonia Bacoli family, kag Tribunalo
family. Salamat kid watching from Hong Kong. Si Isara Lee. Si Toto Jojo Armamento. Ba, may gabi dira kay Toto Jojo Armamento. Ginatamyaw lang siya ni Sarah Lee. Ba. Sa Singapore, ara si Veke Zamora Puentes. Joby Agudelo. Josephine Morillo Civil. Belated happy birthday sa akong son-in-law Lionel Espinosa. Alin kay Vicky Zamora Espinosa. Sa kay Carlo Vicente Lopez Malyari, may gabida. Alin sa report ni Aksyon Arnolfo, sa ilota kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action first, may gabi, please come in. Kada First. tabi aksyon na Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang Moises Padilla Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Hansel P. Lumandas, officer in charge nagkandak sang visitation sa pag-coordinate man sa Municipal Social Welfare Office sa presensya ni Miss Kirsty Sumadhay, SWO3, ini nagkandak sa Moises Padilla Police Station sang dialogo sa duwa ka eskwelahan sang daycare center sa among munisipalidad. Kag representahan ini sang mga ginikanan mga alas 10:40 sang ginasang aga, January 14, 2020. Sa tapos ang dialogo himo man sang pag-clean up drive ang among police station kag kupod ang duha ka daycare center kag ang MWSO kag nagkandak ini sang dental kag medical activities kag naglecture man ang aton katapo sang police station tuhoy sa crime prevention kag sang Republic Act 9162, Violence Against Women and Children. Ginpahayag ini ang kaundan sang Republic Act 9262 nga ang bawsi dire na sayran kag ginpatunan kag ginpaibalo ang tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Ini nga kaywatan nga kag activity sang Moises Padilla Police Station kaupod ang PCR PNCO nga nagapadayon ini nga magakandak sa palibot sa tagsa ka barangay nga nasakpan sang munisipalidad sang Moises Padilla. Report observation gikan dire sa Moises Padilla, Negros Occidental para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Percival Villamor. O yung mga security guard dira sa Palawan Pawn Shop, monitor gisa ito ginatamyaw kamo ni Dapoy. Tamyaw ko lang dira pamilya Villarosa sa Barangay Granada. Sila Galong Villarosa, Ray Mart Campanya, kag sa birthday girl, first birthday buwas, Rachel Campanya. From Idol, from Lotto Outlet Granada, Gracian Villarosa. Ayos. Kami ako lang si nanay kag si tatay ko sa Mrs. Padilla halin kay Grace Alba Mistas. Sakay Shell Bicino, may gabi. Sakay Charlie Malacaste, Susan Malacaste nagatamyawa. Sa Mansilingan, kapaurok-urokit pamilya Mateo, alin kay Berna Flor Icol Mateo. Hoy sakay Soset Gayatao Oligario, and the family may gabi. Sakay Edmond Mumo Valenciano, Iduit Barisis, Ronel Alpice. Nabitara kay Dr. Ronel Alpice.
Again, sa kay Christopher Redfield, kay ninyo da, may gabi gid ha. Tita Mens da, may gabi ha. Jelly May Ato Salazar, Joby Damasco and family. Philip Laurenti and family. Lima ko ka kid Janelle, Azim, Ariel Jr., Arlon, Arwin from Nilida and Ariel Kabata of FGA Village, La Carlota. Toto Ernie Encarnadon family dira may gabigid ha. Sa Minoyan Banwa sa Morsa ginatamyo kamo ni Philip Laurente, sa kay Davey Minor, sa kay Jude, sa kay Kerwin Hamindang, di Mabel di Malada may gabi ha. Sa Haro, Ami Rivera Coral. Uy, sa kay Madam Grace Fos, may gabi dira sa imo, may dira nga pagpaurok-urok ha. Sa mga taga Police Station 6, mga K9 ni Captain Elmer Bonillada, may gabi ha. Nina Rose Manokan Country, Aldrin Limaco, nagatamyawa. Cesar Bustamante Viloria Jr., mga amigo kong abogado. Ang amigo ko nga gwapo nga abogado, Cesar Bustamante Viloria Jr. Torne, may gabi dahil sa imo ha. Sa bilog mga pamilya. Mrs. Ramon Caglilia Taton, Maninoy Remo Tampipi, Clarita Tampipi, Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob. Sa Singapore, ara si Lovely May Tan Garde, si Mary Lou Catinoy, si Police Lieutenant Ryan Batadlan and Company. Sa kay Madam Angel Pimentel, may gabi dira si Madam Angel Pimentel, no? Sa kay Mr. Muda, no? May gabi sa kabataan mo dira, no? Sa kay Tajiona Ruiz Amar, Hotel Ramos and family. Sa kay Tu Flores, Losimar Inventor and family, kay Bingbong Liwa, pa urok-urok sa pamati, Section Night Patrol, paring Ken Alon sa guys ang Tokyo, Japan, may gabigid. Uy, migo ko si Toto Ayan Fred Solas. Sa panokoy ka pa urok-urok, mano? Toto Ayan Fred Solas and family sa panokoy ka pa urok-urok isa. Boyet Gabrido da, may gabi ha. Sa kay Heidi Hipulyo Tugunon, no? Gapa urok-urok gid. Sa kay Senior Executive Master Sergeant Lito Dolian and family sang Police Station number 1. Kay Mr. Edwin Pineda dara sa New Jersey ha. Jean Hisolgon and family, may nadara nga pa urok-urok hingagaw. Kay ari na ang resulta sang loto, init pa. Unahon ko resulta sang loto 658 ha. Jackpot price 120.7 million pesos. Grabe ka jackpot price ba? 658, 9, 4, 21, 34, 15, 37. Again, 9, 4, 21, 34, 15, 37. 649 jackpot price, wala siya may nakakuha, 31.7 million pesos. Resulta 649, 634, 25, 20, 5, 18. Again, size 34, 25, 25, kag 18. Lotto result 642 jackpot price, wala siya may nakakuha, 5.9 million pesos. Resulta 40, 39, 20, 33, 13, 34. Again, 40, 39, 20, 33, 13, 34. Ayos. Urok sa Saturn ang dumanan. Kapaurok-urok. Si Mang Tomas Hilaran. Amuman si Mary Ann Hilaran. Kag si Jory Britannia. Alin kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi ang naga-tamyaw Bauperty. Tanan nga mga kwanta. Tanan nga security guard sa Palawan, ginatamya ka mo ni Kwan, ni Dapoy. Malang kuno dira nga pagpaurok-urok pabati. Ay, Perty. Dongding Lo, may gabi. Happy birthday lang kay Piklis. Kagawad Eric Magbanwa. Ay, gali ka. Kay Piklis, happy birthday. From Bitaw, Traffic, Bacolod. Gapa urok-urok man pamati, Action Night Patrol. Magabalik kita, pagbalik na ito, balik ang report action dyan. Pagkatapos lang, ato sa importante nga mga pahibalo.
pagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Balik diri sa tawalagan mga bidera sa kay Nonoy Anoche and family. Nagapaurok-urokid. Balikata si aksyon na John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! May gabi nila sa kay Merlita Laurenti Domingo, gamonitor sa aton sa liga pablagan. Aksyon John Diaz, sa balik report. John, please come back. Aksyon man gabi mandala kay Fire Chief Inspector Publio Buboy Protenya. May gabi lang kailang kabay sa kina sa aton, no, kag nagpangamusta dala sa Bacolod City Public Plaza. May lang pag-monitor sa gabi sa liwat. And actually, pilang 44 anyos dari nga magulang. Ini siya ang gingkilala Rodrigo Bertolano, residente ni San Sitio Pito, Barangay Biao, sa Banwasang Binalbagan. Ang natabo dire ginsawayang iyang nga manghod kay tinang gainom-inom tapos tuman kagahod bla ang manghod niya aksyon na rek kinali na lang saya nga ginlabo sa iyang manghod nga wala sa kabalo kuno nung rason kay ginsaway lang man ining manghod niya. Nakaangkon ini siya sa pila sa kilay, wala nga bayin sang iya kamot, nakaangkuan sa pila sa bayin sa iya naman nga tiil. Kakaroon sa palagibulong sa area naman sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa area naman sa police station number 2, ining isa ka lalaki, naging kilala kay Brydon Jocadin, 30 anyos, residente sa Poroktuburan, area sa Barangay Mansilingan, Surad sa Bacolod, ang nadakpan sa magkapulisan. Matapos ginkawat niya ang masobra naman 45,000 pesos kabalor sang kwarta kag kagamitan sang biktima nga ginkilala naman ni Madilon ni Muna, 24 anyos, sang Barangay 4, diri man sa Surad sang Bacolod. Sa pinakauli diri nga investigasyon sa mga kapulisan, ginakwa sining suspetsado nga si Jocadin upod ang isa man ka lalaki nga nakapalagyo ini siya, no, si Liadio Nierves ang bag nga nagabalo 5,000 pesos. Ining bag gali
dili may unod din nga kaita nga may unod man nga kwarta nga 15,000 ka pesos kag may pila pa gid ha ka mga ATM cards, may cellphone ini nga nagadangat 20,000 ka pesos kag ining relo nga may balor naman 5,000 ka pesos aksyon na Eric. Ining nadakpan preso karon sa kasudian sa police station number 2 kag natala na pa sa kansang kaso nga theft o lakit man og pwede diri nga at large sa gihapon. Mga kaaksyon pila ka balita nga tipon sa patrol sa bunggid lamang nga gabi. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz ulo sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat dyan sa imo silang report. There you have it. Ang kabugusan pawala sa Aksyon at Patrol program sa Martes, edisyon Takop Initiparyo. Balik ini buwas, same time, same station. Ato sa ring mga patrol na unit reporters in action nga nagpagalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Arnolfo Salmorin, First Sipal Villamor. Of course, Action John Diaz. Nani karaw ato piloto sa Patrol 3 Navara Patrol. News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back Security Guard Campaner. With IT expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sulat sa Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suway, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngala sa mga station manager, Action Roda Magbanwa, Production Chief Instructor Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurma na Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dal na kami, dal na ako, dal abil ko korpo sa Action Radio Bacolod. Sa kay Heidi Hipolyo tugunon may kabidira, no? Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.